Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi langpon-ik sinang. Abarim EM Jotson Ingti lapen abarim EM Pradip D'Souza atum Congress along chepokdun. Riso Nimso Chingrum Amei Langsolet atum pen kechengsi krungsai amei kangnipon. Phu Athletics Academy mahang kethek ningkan pho kechok arni ketalonpon. RTI klembangphu Mahajon Kro pen pherangke amei kangnipon. Non puthot birta angton pen langpon-ik sinang. Lok Sabha kilik nete bobom ajok pen sitame Karbi Anglong along sitame labangso kilik atum an nangjapbom tanglo. Party isivet angbong sitame ning kachethe kavedet ajok pen kaprek a-party along kachingbedun pen anjeng toi asonsi thek-on longlo. Lasonsi Phaikuni niphai 18 arni sitame Karbi Anglong District Congress Committee atum pen chepatirpi ponsi Diphu Club asai hem along sitame Congress atum kangdang amei ingnipon. Zindabad, Assam Jatiya Congress zindabad, zindabad, zindabad. Mallikarjun Kharge ji zindabad, zindabad, zindabad. Mallikarjun Kharge ji zindabad. Labangso Congress kangdang amei along Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sum Ronghang pen kachephemphu pon amei along alu heman pen APCC ameiphu Bhupen Kumar Bora, konchunbang Apurba Kumar Bhattacharya, Joyram Engleng Singh Teron, Karbi Anglong District Congress Committee achunbang Bidya Sing Rongpi lapen abarim MP Biren Singh Engti pen chenglok Congress along songjapu songjapi atum ta chetongdun. কিনিবৰ কাৰণে এমাহৰ অৰুণোদয়ৰ পইচা লাগে। আৰু আমি সেইকাৰণে কংগ্ৰেছ দলে সিদ্ধান্ত লৈছো যে অসমৰ সাধাৰণ মানুহক আৰ্থিকভাৱে আমি সকাহ দিব লাগিব, সাধাৰণ পৰিয়ালবিলাকক আমি আৰ্থিকভাৱে সহায় কৰিব লাগিব, পৰিয়ালবিলাকৰ ল'ৰা ছোৱালীক সহায় কৰিব লাগিব। আৰু সেইকাৰণে কংগ্ৰেছ দলে আমি সিদ্ধান্ত লৈছো যে য'ত য'ত কংগ্ৰেছ আহিব, আজি কৰ্ণাটকত কংগ্ৰেছ, ৰাজস্থানত কংগ্ৰেছ, হিমাচলত কংগ্ৰেছ, চিলিণ্ডাৰৰ দাম 500 টকা। আৰু অসমত যিদিনা কংগ্ৰেছ আহিব, চিলিণ্ডাৰৰ দাম 500 টকা হ'ব। আমি বিজুলী বাতি, এই বিজুলী বাতিৰ বিল যিদিনাখন আমাৰ দুখীয়া মানুহে বিলখন পায়, কপালৰ শিৰ থূপ খাই যায়। আমি সিদ্ধান্ত লৈছো যে এতিয়া এই চৰকাৰে, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চৰকাৰে হেলিকপ্টাৰত খৰচ কৰে 20 কোটি, এডভাৰটাইজমেণ্টত খৰচ কৰে 100 কোটি, নিজৰ পৰিয়ালে চৰকাৰী সাহায্য লয় 10 কোটি আৰু মানুহক দিয়ে 1200। আমি ঠিক কৰিছো যে কংগ্ৰেছ চৰকাৰ শাসনলৈ আহিলে আমি 200 ইউনিট বিজুলী বাতি অসমৰ সাধাৰণ পৰিয়ালক আমি ফ্ৰীকে দিম। Non kacharibom Parivartan mate BJP party aphan ning achethe kavedet ajok pensi Sarupathar MAC constituency pen abarim EM Jagat Singh Engti, Dhansiri MAC constituency pen abarim EM Pradip D'Souza lapen ke Charisma Rongpipi lapen ke bang 600 sose BJP arat atum BJP pen che-osi Congress along chepokdun. শুনিবলৈ পাইছোঁ অন্য এজন ব্যক্তি All Assam BJP asongjapo atum Karbi Anglong nangkahumri ahut baki Karbi Anglong arat akar-i Autonomous State alam chakchi chipiponlo. Bonsitame alanglitum labangso Autonomous State pachunji aphan thangnat ning kehangpi. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along non kacharibom atum jongsi charibom lang pulote Karbi Anglong arat atum ke dukvik lapen sungdungvik silang. Athe non kacharibom atum abangke kedukdet arat atum abangke contract ason ta kachoklemdunji avarsai ave. Bonsitame aphrang ahut abangke rong along kedo nimarli atum sitame aso asa contract choklemdun pen asai amo sitame choklemdun long pusi abarim EM Jagat Singh Engti pen ningjepon. Sita latum laso ahut is clearly pen kaningje tekang je Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State piji 204A, 244 laso A ateng pen Hemprek piji pu BJP a leadership pen lamchak chipi. Laso aphi neli det kalilo. Karbi Anglong arat ta isi kamatha nangdokoklo. Jongsi BJP atum Hemprek piji pu pute a leadership pensi bang kaningjelo. Lasi Hemprek piji pu pute ilitum BJP ke kroikredet nangji alam amatsi avelo. La-an sose pangtangdun pen BJP aphan MP pahai nang, MP bang lamthe isi papidun nang, lapen Karbi Anglong ningkan ko-an ne, ningkan 34 neli amat ta ha 86 pen movement kecheng kedodun abang lo. Hemprek kehang a-party along. Lasi laso abangke implement det pute ansose ning karong alam lo. Lasi BJP pangtang nang pu nelitum kadokave ta BJP dunrup lo. Lapen nangtum along record doji ke. Akehai Horen ke ako Tuliram Ronghang akehai ta laso ajoine pensi election ke hai-et hai-et lo mati, council ta full dolo kente. Ta non ke kopilo ketheklong, autonomous state alam abang ke rong ru kijui akam cheplangdet. Tuliram Ronghang alam keningje, Hemprek nangji puji, sita BJP asorkar ke lo bo non. State BJP asorkar lo bo. Central ta Narendra Modi ke BJP asorkar lo bo. MoS implement ji pu ta arnisi akam lo. Autonomous state le piji pu sita arnisi akam lo. Decision ke NC nanglo. Ta ilitum kedamtang kan pho theklongledetlo. Laso pen aphi council along jitu ketheklong, puli plu tangte Karbi arat atum, Karbi Anglong arat atum angso si dukjilang. Non ke ladak ke class 2, class 3, class 1C, laso category hedi, laso asai PT contractors pitu contractor soso atum he. Aphrang ke sarpimar atum le punon, so-arlo atum le punon, sopinso atum le punon, mane lakh 5, lakh 10, lakh 20 akam choklem pen aporial, a family kechepangreng atum dopik. Puja aphrang along te payment pipo, aning arongpo kadokave ta. Festival aphrang te payment pipo, aning arongpo, bojar, ason son ahormu chonam nampo. Lahei netum theklonglo. Sita non abang ke kedamtang, la Tuliram Ronghang CM manthudet pen aphi abang ke non abang ke kopilo. Halaso category a contractor masa avedetlo. Kam le long sita payment pipe, bill pipe. Nangtum la langdam enoi. Payment kelong komatlo pulote ta contractor kethe kethe atumsi payment longji, metune Kache Construction, ho komat ne to ho. Mebho mane payment long long do uru mute komatlo lake pu. Akehai Tuliram Ronghang a family apotlo, members apotlo, lasi hala ke payment longpolo. Baki longle. Non ta Durga. Non ove kimi riso ejang atum toklang nat kepaphrangdun pen, monsam kedo pen ning isivet kedo pen kachingthur asai amo sitame keklem rappetji aphan akenangsot pu matha ponsi, Langsolet ahavar riso ejang atum pen sitame Riso Nimso Chingrum Amei pu mahang pathek ponsi, Phaikuni niphai 19 arni Riso Nimso Chingrum Amei tiripi atum pen kachingsi krungsa amei pamanpo. Riso Nimso Chingrum Amei tiripi ameiphu Rajan Ingti pen kachepahemphu pon amei along alohi aman pen abarim VDC a chairman Dhonsing Kramsa, abarim VDC a chairman Bidya Sing Hanse, Inglong LAMPS a chairman Babu Inghi, GB Hemari Terang, Karbi Lammet Amei Central Committee pen Biren Hanse, lapen ke Riso Nimso Chingrum Amei tiripi dun ameiphu Rupsing Terang, konchunbang Sarphu Ingti, lapen ke Riso Nimso Chingrum Amei along tiripi along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Ove kimi atum keduk achorok tok pen arta kechumhek pen piso ke-en pen an kedo abang ke ington pon nangpo. Lapen ke raki hormu sitame rimre nangpo. Lapen ke toklang nat si ardi chipi tu nangpo pusi labangso amei along chetongdun alohi atum pen lam than pajirmi pon. Aro isi abang ke. Lasi child marriage pu abang ke labang ke methang jongjong. Methang ko-ansi lata isi pudamte education alongsi dedam rok titi child marriage. Riso Nimso Chingrum Amei tiripi atum pen sitame rong rup along kedo riso ejang atum pen sitame toklang nat kepaphrangdun thekji aphan chethan chimo ajaimek sitame dengpon bomji pusi Riso Nimso Chingrum Amei tiripi ameiphu pen pherangke thengno ningjepon. Riso Chingrum Amei pen kepadopon nangkok ke ansose keklem kedam kemeji aphan lapen ke riso nimso kedo-an sitame chingripet pen peace lapen monsam lapen kachingri kepadoji aphansi nelitum bangso amei dengponlo. Lapen kevangjilang arni sitame nelitum anso along tin sitame nelitum chethan chingki chepare pen bipon bomji. Lapen pini ansot kali, kevangjilang aningkan an sitame nelitum cherap cheto pen laso asai abang ke dengponpo. Laso awareness along arong tin arup tin aphan sitame nelitum kepachini kangtung abang ke lahenlo. Nelitum riso nimso angbong si chethan cheparere pute kevangjilang arni aphan ke kaheno dak ang-ang si nangle bomji. Hor kejun biri kemong lapen ke kaprek kaprek kaheno okpran kaheno okpran aphan kaheno ason nangdang bom ang-ang si nangle bomji. Laheihui aputhak pen nelitum chi kachiri nangji aphansi nelitum labangso amei pini dengponlo. Lapu-an chot kali nelitum education awareness lapen child marriage aputhak sitame nelitum chethan chepare ponsi pini. Riso Nimso Chingrum Amei atum methang asahem kavedet ajok pensi chingki chethan, chethan chimumji aphan kesung dokoklo. Lasi prapjin pen Riso Nimso Chingrum Amei asahem kingram pipon nangji pusi Riso Nimso Chingrum Amei ameiphu Rajan Ingti pen sitame Lumbajong local MAC Johnny Timung lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan choningri pon. Karbi Anglong arlo along nongnam chethangklong mate ning kemenei MAC sir Johnny Timung lapen ke nelitum kachinghonnei Karbi Anglong along nongnam kachethangklong lapen aning kemenei a CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ta nelitum choningrilo. Nelitum riso nimso chingrum amei aphan abangke prapjin pen immediately pen nelitum aphan kachingvai ahem mate office mate la kedo abang kenangsot, laso sai hem abang nelitum aphan nangpi asonte ansose nelitum sitame Karbi Anglong arat pen aphan kurvangthu pajirlo. Lapen nelitum labangso asong pen riso nimso chingrum amei mate asong pen nelitum kachiningri pon apar ke lahenlo, office abang nelitum aphan nangkimpi pon asonte riso nimso chingrum. Karbi Anglong ariso ejang atum pen seme mate non ove kimi atum seme kaprek prek kepathulong pen kangtui angdeng an chepaledun pen nong-e chepalong pen nongme kevan thekji aphan akenangsot pu matha ponsi Diphu Athletics Academy pu mahang pathek ponlo. Academy along kacharlidun ariso ejang atum pen seme kangtui angdeng an chepatedun pensi nong-e chepalongdunsi Karbi Anglong aphan seme nongme vanpi bomlo. Phaikuni niphai 19 arni abangke Diphu Athletics Academy seme ningkan pho kechoklo. Laso arni pachetongdun pensi adap apor labangso academy along kacharli bom klim semar atum seme ason ason kepathu kechepate ajai mek pedo pon. Adap porphai 8 kechok apor malom pen labangso academy seme ningkan pho kechok arni seme talon pon. Labangso ketalon pon along seme aluhi aman pen MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Lammet Amei turipi achunbang Joysing Tokbi, Master Game Federations of India Joint Secretary lapen KASA achunbang Dhonsing Rongpi, KASA Treasurer Kensing Ingti lapen ke Diphu Recreation Park a Ranger Jameson Kro atum seme chetongdun. Labangso academy pen kangtui angdeng an chepatedun pen nong-e kelong atum seme karcho ajai mek pedo pon. Lapen ke labangso academy along kacharli bom aklim somar atum aphan seme adap lang kachepate kehai atum aphan seme nong-e pajir ajai mek pedo ponthu. Pini ning arongpiklo, akehaipi Pokhila Ingtipi, kachepatirpi pen Athletic Academy ningkan pho kechoklo, alangli kachepaduk pen ajoine osomar atum ta ladak penang an prize ta longdunlo, national lapen ako state level ta bang pathudunsi medal vanpilo, gold medal vanlo, silver vanlo, apot laso abang alangli keklem thek apot ning arongpiklo, pen choropiklo, ansose osomar atum ladak charlidun thunangpo, lasi ilitum osomar atum Karbi Anglong dede, Assam state dede, India dede, all Olympic along ta pathudun long nangpo, laso abang ilitum dak boridun chok. Kardom, kangkang. An kadhaoda nangkerapdun kachoro kangtung ilitum EM Mahamai EM sir, kehai Lunsing Teron alangliphan nelihin pen choro kangtung. Kedamtang arni tame alangli financial pen danglok lapen angbong non tame nelitum aphan free coaching, mane coaching coach vanoi nelihin pen tame nangrapdunpo pusi alangli lamchak nangchipilo, laso ateng pensi nelitum nikep apharman angsong thekser asar aphan vangsi ilitum amuso atum aphan coaching pilonglo. Lapen tame adap aphrang alangli vang pen osomar aphan tame kadok hodai tame la breakfast abang alangli nang-arrange piver, laso ajoine osomar tame penang adai abang alangli pen tame longlo. Lapen kedamtang arni tame ilitum MP ma'am aphan tame choro dam nangji, alangli tame kadokave academy pathu osomar aphan me, mane juta alangli tame sponsor dunlo, lason thaksi Pradip Diphusa, ex EM sir, alangli ahem asor pen tame nelitum aphan jersey tame sponsor, lason thaksi Dorsing Ronghang sir, MLA, alangli pen tame nelitum aphan jersey nang sponsor, lasi kadokave do-ik along ne lamen nam un-edetlo, tame nangkerapdun kedamtang neli ningkan pho kadokave nangkerapdun lapen ahirjume nangpidun pen osomar atum la-an kele itum Karbi Anglong Athletics tame la-an kachingthurdun long apot kadokave aphan tame nelihin pen choro pajirlo. Kardom. Phaikuni phai 19 arni RTI klembangphu Mahajon Kro pen Karbi Anglong Digital Forum asai hem along pherangke amei kanepon. Labangso pherangke amei along alangli pen kaningje pon ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe keding atum ke Karbi arat aphan mate kebi kechiso atum si ani pathe rong. Four lane solar project, airport, ONGC along longle kedunvek atum compensation atangka chohang damlo putangte nanglitum along patta keding doma, patta kechi doma pusi chongthu thurong titi pusi pachini pon. Bonta kemang humibi alam abang ke jongsi ke patta keding kechita dokok le putangte nanglitum labangso a Land Advisory Board along mate Karbi Anglong Autonomous Council along ke record ave pusi Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum ta puthot Karbi arat aphan kechongthuidun rong titi pusi alangli ahin pen puthot jongponthu. Bonsitame Karbi Anglong along kedobom kebi keche aso atum aphan ke trading license pen chenglok suri suri longle apatta kipi halatum aphan sitame ko-an pensi Karbi Anglong Autonomous Council pen ahokpet kangsir kangchai hapji mai pusi RTI klem abang pu Mahajon Kro pen karju pedepon. To adim non kedamtang ilitum chethan longlo four lane along putame, nane non solar project along pusitame, nane nahok sitame longle phelang alang kelelo pulotangte ilitum ekhai jan tame ilitum aphan nangkepuji ke patta dolo ma, nangpaklangtha, a patta dolote nangke akithi chot, akiding ta nanglang, akiding chot kali, akithi ta nanglang. Ha komane abangke laso patta choklimlo pulote lata alanglitum keputhi abangke nangke council approval ave ko pusi latum ilitum aphan nangpuji. Labangke approval ave, nanglo kechokche patta do sita. Lasi labangso abang ta non neli kipuji abang lapu helo, je nanglitum, nangli Dorsing Ronghang, Land Settlement Board Advisory Chairman lapen Revenue EM, in charge Revenue EM, Amarsing Tisso aphan nanglitum banghini aphan nangkipuji lapu helo, nanglitum la-ansi Karbi Anglong alongle aputhak athikpet pen iklemji, sincere pen iklemji pulotangte non neli lahai kibi hu balo alo area nanglitum damtha. Damtha lahai a trading license, ladak Diphu circle ta dolo, Phuloni circle dolo, Dongkamukam circle dolo, circle phli dolo. Lasi ladak amen kedo atum, apatta kedo atum, keche aso atum, apatta nangtum inquiry tha. Je latum kelong ahok lo ma, latum approval council dolo ma, lapen Karbi Anglong adang pinon an, latum kadokave, CEM, EM pen kedanglok kadokave, neli pen pen lo kedanglok kadokave, apatta kipi an alongle, komantusi Land Advisory Board along kachepepasi council kedam ma, lapen approval kedo ma, lahai nanglitum rat aphan thandak pachinitha. Nanglitum ale kedo along, four lane along, ba konane longle kenangji along pulotangte, hadak kedo barim atum aphan nanglitum kalili kalanglang than pen halaso alongle kacherai chotji aphan ke nelitum rat ta nangkroikrelo. Lasi nanglitum ko-ansi kathik keklem ma, lahai alo pen nanglitum damnoi, nanglitum alongsi alo dolo, hang-etnoi, lahai apatta, ladak Muslim do, Bengali do, Nepali do, kadokave akhei ta dolaplo. Lasi keche aso an lahai alo nangtum langtha. Lasi alanglitum, ilitum hijan dak kengset, Karbi akhei inglong aso ke kengset pu amat laso ale kacho-enlok si alangtum keklem. Lasi kopi pilo pulote nanglitum nang-arjunoi, nanglitum ale kosonson si kacho-en ma neli nangthan thek. Lasi kedamtang isi angthek lapu helo, nanglitum department asor, superintendent tax dak office pen nangtum dam pen Khatkhati along ke nanglitum ireng paksi sodamthu, emethang adim nangtum government amonit thulang. Lake komane asong kether dam kalilo, komane hamphang asong le kether dam kalilo. Lasi Khatkhati alo area ta neli along do, ladak ke neli halaso ahut ke kechini ateng abangke, non neli along do ateng abangke, 10% bak ta dak trading license si ave dak ke Khatkhati area ke. Dak Manja ta kavesi ke-ong neli kedamtang lake. Lasi dak Diphu town ta kave dopik. Lasi lahai along nangtum check tha. Check pen lahai apatta kalima kalang ma lahai nangtum check oi. Lasi emethang hijan aphan ilitum kachi-un chot pu abangke ilitum chokchelo. Lasi ili aron pulotangte kadokave aphanta aron homan nangpo. Lasi nanglitum patta kipi an lapen inut amen pen ko-an patta pi-un ma, lapen komat alongle ko-an achiri suri do ma, nangtum rat aphan paklangtha. Nanglitum jongsi ahokpet rat aphan keklempi binong pulotangte. Lapen jasemet pet pen Dorsing Ronghang, alangli Land Settlement Board Advisory Board along a chairman lo, alangliphan kipuji abangke neli kapachini kangtung abang lapu helo. Nangli ke MLA. MLA pulote kopilo lake, Member of Legislative Assembly. Assembly ke dak Diphu ave lake. Lake assembly ke ha Dispur si do. Lasi nangliphan MLA hadak nangkapemanung kopi aphanlo, ladak kesung keboi, dak Karbi Anglong arat atum kesung keboi aphuthak nangli hadak paklangdunnoi, ningjedunnoi pusi nangliphan ke nangketok. Ding-e Picture Productions pen kabondapon Kat Kat Ne pu Karbi Lunkan Kimi Arjan non kevangji Phaikuni niphai 20 arni rat achetai along semi paklangponpo. Labangso Kat Kat Ne pu Lunkan Arjan along cheparjandun abangpi labangke Barasa Beypi lapen ke Rajesh Killing atum pensi cheparjanponlo. Lapen ke labangso Kat Kat Ne pu Karbi Lunkan Arjan along semi ase kipidun mate lunsepi labangke Nitu Timungpi pensi lundunlo. Lapen ke producers atum abangke Elvinson Bey, co-producers Sonjoy Ingti, team manager Dilip Terang, director Protima Teronpi, DOP, cameraman lapen editor Sarmon Terang, photographer Dingmi Ronghangpi, makeup artist Chingbai Rongpi atum henlo. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.